Kaflið tíu, hann fjallar hlutbundna forritun. Og hlutbundna forritun, það eitthvað nýtt í C++ sem var ekki í C. Hlutbundna forritun byggir allt saman á því að við erum að skilgreina klasa og vinna með klasa. Það það sem hlutbundna forritun byggir á. Nú, það sem byrjar á að fjallum í kafla 10, það þetta strökt sem reyndar ekki klasi og í C. En þetta svona undanfara fyrir klasana, skulum við segja. Og það sem þetta strökt gerir, það stundum kallað, það sem eitthvað sem við getum kallað samsett gagnatak. Að við erum að skilgreina, ef við erum að reyna að segja, já, við erum að reyna að skilgreina nýja típu, getum við sagt. Eða nýtt tag. Þetta tag hins vegar samsett gagnatak sem þýðir það að við getum geymt margt inn í þessari breytu, margar tölur eða margar upplýsingar. Að samsetta mörgum grunntugum í rauninni. Og hérna, það sem hér verið að segja, við getum verið að vinna með í rauninni þetta tag sem heitir land og en land, það hefur einhver integertölu sem heitir íbúar sem á að geyma í rauninni íbúafjöldan. Það hefur aðra integertölu sem heitir stærð sem á að geyma stærð landsins. Það hefur eitthvað karatefylki sem hámark 19 stafir og á að geyma nafn landsins og það hefur einhvern string eða textastreng sem heitir S-alvu á að geyma nafnu álfunni sem að landið í. Og hérna þannig að við erum bara búin að búa til eins og ég segi nýtt tag sem hefur þetta fernt hérna. Og við gerum það með því að sem þetta segja strökt svo nafnið á taginu eða þessu samsettana gagnatagi sem kemur slaufusvegi, opnast og lokast og innan þessa slaufusvega þessi upptalning, alltaf tag og nafn og svo framvegis. Og það svolítið mikilvægt að muna eftir því að setja þessa semikomma líka hérna á eftir. En ok, hérna erum við búin að skilgreina þetta tag og þá getum við í rauninni búið til, hérna ég að segja eitthvað, hérna ég rauninni að búa til einhverja breytu sem af þessu tagi. Ég að búa til breytuna myland sem af taginu land. Það þýðir að það að myland hefur íbúafjölda, stærð, nafn og heimsálfuna. Það sem íbúafjöldun og stærðin integer en heimsálfunar og heimsálfunar nafni einhver texti. Annað karakter ari og hitt strengur. Hérna það sem búin að búa þetta til. Nú, þetta hérna, sem þetta íbúar og stærða það, það oft kallað liðir í breytunni. Þannig að ef ég ætla að vísa í, setja til dæmis íbúafjöldin fyrir landið, þá var ég að segja, jú, þetta ákveðna land sem ég kalla þá myland hérna og þetta íbúafjöldin í því. Það ekki ná að segja bara myland tekur gildi 1000, því þá vitum við ekkert hvað það sem við erum að setja inn, hvort það íbúafjöldin eða eitthvað annað. Þannig að í rauninni, hérna, til þess að vísa í svona, þá voru alltaf að segja nafnið á breytunni, punktur, nafnið á liðnum. Og þessi punktur hérna stundum kallað liðavirki, af því að þetta kallað liður, þetta hérna sem eru liðirnir og við erum að virkja liðina með því að nota punktin, bara kallað dot operator á hérna enskunni. Og hérna, og í rauninni, ég er nákvæmlega eins og með, við munum með hérna fylkin, við sögum, ef ég er með eitt stak í fylki, þá get ég nota hvert einasta stak í fylkinu, nákvæmlega eins og breytu af sama tagi. Ef ég með integer fylki, þá get ég nota eitt stak í integer fylkinu, nákvæmlega eins og einhver eina breytu, integer breytu. Og einu munun sá að bara nafnið öðruvísi uppi, það nafnið á fylkinu, svo kemur hotklofin og númer á stakinu. Það gildir rauninni það saman þetta, ég get nota hérna einn lið í breytunni, nákvæmlega eins og hverja aðra breytu sem á sama tagi. Til dæmis þessi breyta sem heitir myland.íbúar er bara integer breyta sem ég get notað nákvæmlega eins og integer breytu. Og hérna einu munur svo að bara nafnið svona uppbyggt, getum við sagt. En, ok, þannig að við getum gert eitthvað svona og við sjáum hérna býja til þessa breytu myland sem hefur þetta fernt og hér seti ég inn í myland.cnab, það karatefylki, þannig að það ekki til gildistöku virkjum fyrir það, við erum að nota strcpy til að setja eitthvað inn í það karatefylki, en svo geti skrifa út hérna bara nákvæmlega eins og áður. Þannig að við því þetta keiri þá vantarlega
stýður eitthvað svona. Spurningar. Þetta alveg. Nú, við kemdum búið til eitthvað annað land. Land Ísland eða eitthvað. Og svo getum við sagt þess svona Ísland tekur gildið Mæland. Það öðruvísi með þetta heldur en fylkin. Við gætum ekki sagt eitt fylki tekur gildið annað fylki. En við getum sagt ein breyta af svona samsettu gagnatægi getur tekið gildið önnu breyta af sama samsetta gagnatægi. Þannig erum við að afrita alla liðina, alla fjóra tölurnar. Við getum líka sagt eitthvað Ísland punktur í stærð tekur gildið eitthvað stærðin á Íslandi ekki 103.000 kilometrar svona eða við getum sagt Ísland.i stærð er jaft og Mæland.i stærð eða eitthvað skiptir ekki máli þannig að við getum sagt bara nálgast einn lið í breytunni eða við getum nálgast alla breytuna með gildistöku virkjunum nú Svo að ég vil skrifa náttúrulega það sem út í breytunum sem heitir Ísland, þá vil ég segja Ísland punktur þetta. Það gera það að ganni bara samfæri með það hafi allt saman komið yfir. Svona. Og við sjáum væntanlega, þetta heitir þá en ég að skrifa út þarna Ísland punktur nafn, það landið mitt af því að því ég setti það inn í Mæland en hvað breytti ég ferkilometra fjöldunum 103.000, þannig komin hérna inn þannig þetta er rauninni allur galdurinn í sambandi við þessu breytur á samsettu gagnatægi einhverja spurningar um þetta finnst ykkur þetta alveg þannig að strútt er bara þessu breytur sem gangt, heila hópur af svona hólkum breytur sem eru saman Við gætum verið með búið til eitthvað strögt sem heitir nefandi og svo segir ég ok, hvað, nefandi, hann þarf að hafa nafn og hann þarf að hafa kannski heimilisvang og hann þarf að hafa, hann er skráður einhverja deild og eitthvað bla bla bla. Þannig að við getum bara hópað því öllu saman allar upplýsingar með nefanda og setja það inn í eina breytu sem eru að tæna nefandi.